Tou grander, tou eloz, tou merit pou Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki nou fer so hamd, nou fer Allah subhanahu wa ta'ala so eloz. Nou sers ed e proteksion avek li subhanahu wa ta'ala kont lemal de nou nafs e kont tou bann move ki ena dan bann aksion ki nou finn fer. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala pou li anvway lape e benediksion nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donk, inshallah, bann frer, bann ser, Allah subhanahu wa ta'ala pe reini nou, pe fer nou zwenn dan enn lakaz parmi so bann lakaz, pe fer nou zwenn pou nou kontign dan explikasion de parol Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Rabbul Alamin pe vers so faver lor nou, pe tir nou depi dan lavi dunya, dan bann kiksoz materyel, pou atas nou avek parol Allah subhanahu wa ta'ala. Kifer nou la, nou anvi kone de kwa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir nou dan Koran. Nou anvi fer zefor pou nou konpran mesaz ki nou Rab subhanahu wa ta'ala inn anvway a nou. Se sa ki pe fer nou zwenn isi la, pou nou kapav benefisie, gagn sa bann konesans la, pou nou kapav aprann konsernan sa bann kiksoz la, e inshallah, nou pran langazman avek Allah subhanahu wa ta'ala ki nou bizin met an pratik bann kiksoz ki nou pe aprann. Parski zis linformasion, si napa pou ena aksion lor la, li pa pou servi nou gran soz. Eski nou pe atann ki Allah subhanahu wa ta'ala met bann konparezon pou nou? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار. Eski nou pe atann ki Allah subhanahu wa ta'ala met bann konparezon pou fer nou konprann isi, bann ki finn sarye Tawrat, me ofet zot pa finn sarye li kouma bizin? Ki apel sarye? Pa finn konpran li, pa finn viv zot lavi dapre li. Konesans, boukou ti ena. Boukou bann sef relizie ki ti ena konesans de sa bann liv la. Me, كمثل الحمار يحمل أسفارا. Koumadir bann himar ki pe sarye bann asfar, ki pe sarye bann ekritir de valer. Me eski himar kone ki valer li pe sarye li? Ou donn li sarye biye, ou donn li sarye lapay, pou li parey sa. Ou donn li sarye ros ki fer enn tipe pwa, ou donn li sarye barlo ki fer pwa, pou li parey sa. Pou li, so diferans, zis pwa ki li kone li. Tan ki leze, li gagn fasilite, kan li lour, li santi. Me sa, si li pa kapav fer nanye, li zis sarye li. Me nou, nou pa pe anvi sinpleman gagn linformasion, tann sa bann kiksoz la, pou apre letan nou kalkile, an pratik, kan nou pou met li. Lerla pou arive, non, be ou kone, sa ti desann enn lot lepok sa, sa ti enn lot bann kalite dimoun sa, sa ti pou bann la sa. Me si ou pou al dir sa alafin, vomie nou pa kontign perdi letan dan enn fason avek sa lerla. Naoudhu billah. Pou al explike, pou al fer tou sa la, pou alafin, ou kone, be, pa pou nou sa. E si pa pou nou, Kifer bizin depans tou sa lenerzi, letan, kouraz la, avek enn kiksoz ki apre nou pou al tann kiksoz, eh non, me sa pa pou nou sa. Eski Allah subhanahu wa ta'ala, na'udhu billah, inn met kiksoz anplis dan Koran? Ena kiksoz ki aster la, li nepli bizin? Bizin retire aster, fer li vinn leze nou isi, dan enn fason nou pe lager pou vinn himar la. Ziska pwa si nou pe anvi fer nou pwa vinn leze, sarye tigit nou isi parey kouma li. Pa bizin kone si pa nou ena enn kiksoz de valer, nanye nou. Nek diminie li, fer li vinn fasil pou nou. Donk nou avek Souratul Anfal. Souratul Anfal, enn soura kot ena bann pozision, bann sitiasion grav, bann preparasion de ger. Me avan tou sala, Allah subhanahu wa ta'ala, li koumans avek preparasion de bann moumin. Me malerezman, nou get enn tipe tandans. Nou get tandans prezans, nou get tandans mem bann ki swiv online, ouswa apre, lor Facebook, et cetera, nou fini konpran. Letan ti tann dir Soura Anfal, Soura Tawba, ki ena koumsa ladan? Pli boukou dimoun ti paret interese. La, letan nou trouve pe donn deskripsion de bann moumin kouma ete, nou trouv dimoun la paret pa interese. Li zwe fim devan li, li pou kontan. Zwe fim lager la devan li, la li interese. Me dir li non, pa pe zwe fim la, pou fer tomem vinn akter dan fim la la. La li kalkil de trwa kout. E kan dir pou vinn akter, koumsa mem nek al dan lari pran kikenn fer li vinn akter? Non. Sa nou pou dakor. Pa zot tou kapav vinn akter, bann. Ki bizin pou vinn akter? Ne akter? Ena bann kiksoz bizin aprann. Ena bann formasion bizin fer. Ena mem bann lekol bizin ale pou kapav vinn bann bon artis. Lerla ou vinn ero apre. E sa pou bann zafer koumsa, ou resi konpran li. La pe dir, ou pou vinn enn akter dan sa senario ki Allah subhanahu wa ta'ala finn koze la. Ki bizin? Bizin al so lekol, bizin ena so preparasion, bizin ena so formasion. Kisannla ki pou donn sa? Allah subhanahu wa ta'ala limem li prepar sa kalite dimoun. Allah subhanahu wa ta'ala pe prepar sa bann dimoun pou lekel zot kapav konpran kiksoz la, e kan ler vini, zot kapav form parti de sa bann travay la. Allah subhanahu wa ta'ala pe dekrir, pe prepar sa bann dimoun la. E se sa mem deskripsion ki nou finn gagne la, dan ayat nimero 2, dan ayat nimero 3, e nou pe kontigne, insha Allah, avek ayat nimero 4. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولئك هم المؤمنون حقا. Se sa bann la mem, أولئك هم, zot, المؤمنون حقا, bann vre moumin haq. Sa bann la mem, ki bann? Nou bizin rapel enn tigit semenn dernie. Bann ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dekrir. Bann moumin ki bann? الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Li finn explike. Kan enn Arab la mem bizin konpran, pa bizin redonn tradiksion ankor la. Parski kan kas mo par mo explike, kan ou retann mo la, ou retann li an Arab, konpran ki ti dir. Sa kalite de bann moumin. وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. Kalite de bann moumin. وعلى ربهم yatawakkalun. Alladhina yuqimuna as-salat. Ki zot fer? Iqamatu as-salat. Inn detay li bien. Inn fer nou konpran ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn lord pou iqamati as-salat, letablisman de as-salat, avek tou so bann detay ki ena ladan. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Rizq, razaqnahum, rizq ki nou finn donn zot. Li boukou, li tigit, li gro, li tipti, ninport ki form li ena ladan, yunfiqun, zot depanse depi sa. Pou answit Allah subhanahu wa ta'ala vini pou dir nou, ulaika humul mu'minuna haqqa. Sa bann la mem ki finn donn sa bann sifat la, sa bann la ki nou finn donn sa bann deskripsion la konsernan zot, sa bann la mem bann mu'minuna haqqa, bann mu'min vre, haq. Se pou sa ki nou finn met tit zordi. Dan tit se kwa? Mwa, mo enn Islam, mwa. Mwa, mo enn imandar, mwa. Fasil pou dir. Pa aster la ki dimoun inn koumans dir sa. Depi dan lepok Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti ena. Qalatil a'rabu amanna. Bann Bedwin ti vinn avek twa, o Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e zot finn dir twa, amanna, nou finn amenn iman. Azordi, to trouv enn kikenn, li pran enn ti lalanp, li fer letour divan enn stati, li dir twa, ey, pa ziz mwa, mwa, mo ena iman, mwa. To gagn kikenn, to dir li sa Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, sa lalwa la. Li rebel kont sa, me selman li dir, fer atansion, Allah tousel ki zize, twa, to pa ziz mwa, twa. Tou kalite ena. Pa nouvo sa. Depi lepok de bann Arab, de bann Bedwin, inn sort dan trou dan dezer laba inn vini. Ki pe dir? Qalatil a'rabu amanna. Pa konn nanye la. Pa kone kot sa inn sorti, inn vini la. Ki pe fer? Pe tap lestoma, pe dir, amanna. Zot inn gagn enn ti mesaz, inn ariv ziska zot. Sa bann la osi parey. Kan ti nanye ena fer la, 5 an, 6 an, 7 an, ti pe al enn de trwa kout madrasa. Apre, kan inn koumans grandi, kan lespri inn vinn pou konpran vremem, inn aret ale madrasa. Me selman li pe baz lor sa ti bout ki li ti gagne kelke par la, la. Parey kouma sa bann Bedwin, ti nouvel inn vinn avek zot, zot fini, ah, gran imandar. Amanna. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Qul lam tu'minu." Pankor ariv ler iman la. "Walakin qulu aslamna." Dir zis sinpleman nou finn tann konsernan Lislam, nou anvi nou rant dan Lislam. Sa daraja de iman pou ariv dan leker la, pankor arive sa. Sa ena bann etap, ena so kiksoz ki bizin fer pou ariv daraja de sa mu'min la. Ou mama, ou papa mousalman, ou ne mousalman. Eski ou ne imandar? Par le simple fait ki ou paran mizilman, vedir ou ne imandar, ou ne mizilman. Fer ladiferans ant muslim avek mu'min. Allah subhanahu wa ta'ala finn montre nou ki ena diferans ant muslim avek mu'min. Sa iman ki bizin pran sa form ki bizin dan sa leker la, sa ena bann kondision ki ou bizin respekte. Si ou pa konn so bann kondision, ou pa pou kapav gagn li koumsa mem. Sa ena so pri a peye sa. Li pa osi fasil, osi gratis kouma ou panse kouma la, non. Donk, dan nou lepok osi, ena boukou dimoun ki pou fer krwar, mwa, mo ena iman. Allah subhanahu wa ta'ala pe donn deskripsion. "Ulaika humul mu'minuna haqqa." Sa bann la, sa bann vre, vre ki ena iman. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan enn morso, dan enn hadis, li dir, "Likulli haqqin haqiqa." Tou bann kiksoz pou li vinn haq, pou li vinn so realite, fodre ou trouv sa bann realite la ki prezan ladan. Fodre ki sa bann kiksoz la li prezan. Lerla ou kapav dir, wi, sa kiksoz la sa. Si haqiqa de sa bann kiksoz la pa prezan, donk li pa kapav gagn sa deskripsion de sa kiksoz la. Ou pa kapav dekrir, apel enn kiksoz latab, ou amenn sa enn fey plywood ar mwa. Eski enn fey plywood li ena tou deskripsion ki bizin ena dan enn latab? Malgre avek samem ou kapav kase, ranze, fer li vinn latab la. Me kan ou amenn li dan form enn fey plywood, ou pa'nn amenn latab la. Pou li gagn haqiqa, pou nou kapav dir sa enn vremem enn latab sa. Ki ou bizin fer? Ou bizin amenn haqiqa ki enn latab bizin ena, ou bizin kapav amenn tou sa bann parti la. Koumsa mem pou sa iman la, si kapav pou dir iman haq, bizin kapav amenn sa bann morso, sa bann parti ki sa iman la li demande bizin ena. Parmi so bann kiksoz ki sa iman la ena, se kwa? Seki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir. Bann mu'min, premierman, li atire avek le rapel d'Allah subhanahu wa ta'ala. Pou so iman, li konn konsernan Allah subhanahu wa ta'ala. Kan koz Allah avek li, li reazir. Wajilat qulubuhum. Sa mu'min. So leker atase avek Allah subhanahu wa ta'ala. Sa mu'min. Kan Allah subhanahu wa ta'ala finn donn lord, finn donn bann aksion, bann travay pou fer, mu'min li reponn prezan dan sa bann aksion, dan sa bann travay la, sa mu'min. Kan Allah subhanahu wa ta'ala inn donn lord pou fer bann aksion, li reponn prezan, sa mu'min. Li touzour pre pou fer bann amalun salih, pou ki sa ogmant so iman, pou sa ranforsi so iman, sa mu'min. Li kone si arive li pou al ver bann kiksoz ki haram, bann pese, sa pou nwir a so iman, e li fer zefor pou li res lwin avek sa, sa mu'min. Eski ot ki sa bann la pa mu'min? Non, ot ki sa bann la, wi, zot kapav mu'min, me zot pa dan mem daraja mu'min ki sa ena la. Nou rapel ki sa Koran la ti desann dan langaz arab e dan sa lepok la ti ena bann fason de parle. Kapav dir, entel sha'irun haqqan wa fil qawmi shu'ara. Entel, li enn gran poet. E osi dan pep la, ena bann lezot poet. Me selman bann lezot poet pa parey kouma sa entel la, met enn lanfaz lor entel, sha'irun haqqan. E answit, apart li, wi, ena bann lezot poet. Me selman bann lezot poet la, zot pa parey kouma sa entel ki finn met lanfaz la. Sa kapav osi enn stil ki Allah subhanahu wa ta'ala finn servi isi. Sa ve pa dir ki apart sa bann la, bann lezot pa mu'min. Kapav ena ankor mu'min. Me selman mu'min de sa daraja ki pou fer sitasion de entel pou montre ki sannla li apar, li pa parey kouma bann lezot, mu'minuna haqqa. Sa ki bann sa? Sa bann ki finn fer bann travay ki swiv sa bann deskripsion ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou konsernan zot. Sa se enn parmi bann stil ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete. Ulaika humul mu'minuna haqqa. Lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Pou bann mu'min haq, ki pou arive? Ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir konsernan sa bann mu'min la, lahum, pou zot, darajatun inda rabbihim. pou zot ena bann degre opre de zot Rab. Pou zot ena bann diferan nivo opre de zot Rab. Bann mu'min devan Allah subhanahu wa ta'ala, zot dan bann diferan pozision devan li Rabbul Alamin. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki mem dan Jannah pou ena bann diferan nivo. E bann ki dan bann nivo elve dan Jannah, zot pou trouv bann ki dan bann nivo ki pli ba ki zot. Zot pou trouve. Kifer? Allah subhanahu wa ta'ala inn rekonpans mwa pou mo zefor, inn met mwa enn tipe pli lao, mo'nn travay enn tipe plis ki sa bann lot bann la, donk mo pli lao ki zot. Pou ena diferan darajat. Bann ki lao pou trouv bann ki anba. Me bann ki anba, zot napa pou trouv bann ki lao. Bann ki anba, zot napa pou trouv bann ki lao. Kifer? Parski si enn anba, li trouv so kamarad pli lao ki li, ki pou arive? Li pou kapav gagn enn ti regre, enn ti sagrin, e get sa, e mo pa ti kapav dan so plas. Abe dan Jannah, si ou nek panse, mo pa ti kapav dan so plas, ou gagn so plas. Deskripsion Jannah. Pa demande sa, pa gagn letan demande dan Jannah. Dan Jannah, kouma ou panse, kouma ou anvi enn kiksoz, ou gagn li. Si ou trouv ou kamarad pli lao ki ou, ou dir, ou pa ti kapav dan so plas. Me dan Jannah, ou gagn li. Ebin, asterla, kote ena diferans aster ant diferan aksion ki finn fer? Kifer ti bizin met enn pli lao, enn pli anba, pou ki kan li anvi al lao, li isi, li al parey? Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala so travay. Sa si rantre mem la, nou dir vremem, nou lespri, nou kapav vinn fou, an? Parski sa lespri la tro feb pou al konpran sa bann, sa larzes ki ena ladan la. Me zis kom bann ti indikasion sa. E bann indikasion ki, si pa vinn avek Koran, pa pou gagne sa bann kiksoz. Ou kapav tann boukou kozri konsernan Jannah, konsernan Jahannam. Me si pa vinn avek Koran, pa kapav gagn sa bann ti detay la, pa pou gagne sa. Boukou dimoun la kapav premie fwa ki pe tann enn kiksoz koumsa. E pa zis pe tande, tann li avek so rezon. E nou tou pou aksepte, e vremem, si mo anba, mo anvi al lao, mo al lao, be, pena diferans. Mwa ek li, nou finn parey. Allah subhanahu wa ta'ala, li pa fer bann ki anba trouv bann ki lao, zot pa bizin anvi zot. Li, li konn sa ki pou li la, samem tou la. Sa ki li'nn fer, li'nn gagn sa, samem tou. Me par kont, bann selwi ki'nn gagn plis faver, li, li trouv bann ki'nn gagn mwins. Pou li, li kapav kontan, gete, ala enn de mwa plis. Kontantman, li bizin gagne. Regre, li bizin pa gagne. Dan Jannah, pa enn plas pou al regrete sa, enn plas de naim, de bann faver sa. Donk, ena bann diferan daraja dan Jannah. Ena bann diferan nivo dan Jannah. Lahum darajatun inda rabbihim. Sa bann mu'min la, sakenn pou ena so bann pozision opre de so Rab. Selwi ki finn zwenn so Lislam avek so iman ansam, ena diferans. Allah subhanahu wa ta'ala fer li enn ti faver, fer li ne dan lakaz muslim. Li kontigne, li fer so zefor, li al rod so iman. Li zwenn so Lislam avek li zwenn so iman. Li zwenn so bann aksion de so leker, li zwenn so bann aksion de so bann manm lekor, li'nn fer tou sa bann zefor la, li amenn tou sa la ansam. Kan li'nn fer sa bann travay la, Allah subhanahu wa ta'ala rekonpans li, donn li bann darajat inda rabbihim. Allah subhanahu wa ta'ala elev li an bann ran opre de li subhanahu wa ta'ala. Wa maghfirah, e Allah subhanahu wa ta'ala donn zot le pardon. Wi, mem bann mu'min haq, li fer erer. Bann vre mu'min fer erer. Bann vre momin saye, bann vre momin glise, bann vre momin kapav tom dan pese. Me ki sans ki zot ena? Par lefe de sa vre iman la, Allah subhanahu wa ta'ala promet zot le pardon. Allah fer zot kone ki apel pese. Allah subhanahu wa ta'ala fer zot rezet sa bann pese la. Allah subhanahu wa ta'ala fer zot esey res lwin avek sa bann pese la. Allah subhanahu wa ta'ala fer zot aret fer sa bann pese la. Pou gagn pardon, bizin aret fer, bizin regrete, bizin fer tawba, bizin fer istighfar. Donk, bann seli, bann momin hak, Allah subhanahu wa ta'ala donn zot sa bann lavantaz la pou zot kapav ariv ziska pwin pou benefisie de sa maghfira depi zot Rab. Wa rizqun karim. Pli gran definision de rizqun karim, se al-jannah. Parski rizq, nou kone rizq se kwa? Rizq, manze, bwar, lozman, linz, tou sa bann kiksoz ki nou bizin la, se nou rizq. Allah subhanahu wa ta'ala finn promet sa bann momin la rizqun karim. Letan ou gete, be ena defwa enn momin lor later, li ena so rizq, selman so rizq minim, so rizq li gagn li avek difikilte. Me ki arive? Allah finn promet li rizqun karim. Letan nou pe gete nou, dapre nou, nou kalkil, ena defwa nou pe trouv koufar pe gagn rizq pe paret karim pou li, pou li pe paret enn rizq pli an abondans, paret li pe gagn kiksoz zenerezman, li pe gagn li an gran kantite. Ki ka tandi ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir sa pou kisannla, rizqun karim pou bann momin. Donk, pli gran definision de rizqun karim, se pa rizq de sa dunya la, non. Allah subhanahu wa ta'ala inn promet zot rizqun karim, inn promet zot al-jannah. Laba ki li pou gagn sa larzes, sa zenerozite dan so rizq, kot sa? Dan al-jannah. Kifer? Parski laba kan pou gagne, pa pou gagn an kont konte pou gagn sa. Pa pou gagn zis, twa, to merit zis sa bout la, donn twa sa tigit la, sa ase pou twa la. Laba, tank gagne, res gagne, tank anvi kontign gagne. Laba limit pena, laba arete pena. Tou kiksoz kontign ogmante, kontign ogmante dan al-jannah. Allah subhanahu wa ta'ala finn promet sa bann seli ki ena iman la, rizqun karim. Allah subhanahu wa ta'ala pe koz avek bann imandar. Fer nou konpran la, sa bann dimoun la, enn lot kalite dimoun sa. Apre ki Allah subhanahu wa ta'ala fer sa ti formasion la, nou pe dir ti formasion parski li dan zis kelke aya. Me ofe, li enn gran formasion li. Me de trwa ayat konpare avek tou sa ki finn desann dan sa Koran la, donk par rapor a sa, proporsionelman, nou pe dir enn ti zafer. De trwa verse. Me de trwa verse de kwa? De trwa verse pou pozisionn nou kot nou bizin pozisionn nou. Fer nou konpran kot sa nou bizin ete, fer nou konpran ki nou, nou napa parey avek bann lezot, fer nou konpran ki bann kiksoz ki pe tande pou vini apre, si to'nn rat sa premie parti la, pa gard tro bel lespwar de sa ki pe vinn par divan la, hein. Si pa'nn kapav konpran sa bout la, pa pe kapav sitie nou dan sa bout la, pa pe reysi vinn sa vre momin ki bizin la, ki pou al rode la? Pou al koz lager Badr devan la? Pou al koz tou sa bann ayat ki pe vini dan sa de soura la? Pou al koz lafors de bann momin avek enn seli ki pa pe anvi gagn iman? Pou al dir li, twa momin, to ena lafors, twa momin, to bizin fer sa, twa momin, to kapav fer sa. Me li pa interese pou et momin, li. Li, li'nn fini satisfer, mwa, korek, mwa. Li'nn fini donn limem so prop sertifika li. Linn fini fer limem krwar ki tou sa ki pe dir la, linn fini gagne li. Pa bizin al rod ankor la. Pa bizin ekout Allah subhanahu wa ta'ala ki pe dir. Par limem, linn fini al rode, linn fini gagne, linn fini donn li, linn fini donn tit, tou linn fini gagne. Allah subhanahu wa ta'ala pe montre momin hak, ki sa bann la sa reelman. Pou answit, dan ayat nimero 5, Allah subhanahu wa ta'ala retourn avek size parey kouma ti koumanse. Ti koumans avek kwa? Yas'alunaka anil anfal. Soura ti koumans ar kestion konsernan al-anfal. Ki kestion? Kestion parski ti ena koumansman de enn ti diskision ant bann sahaba radiyallahu anhum konsernan al-anfal. Allah subhanahu wa ta'ala explik tou sa la iman, apre remontre ti ena ankor enn ti problem avek bann la. Se pou sa ki bien bizin sa ayat 2, 3, 4 la, la. Parski mem parmi bann sahaba radiyallahu anhum, problem anfal pa ti koumans la sa. Avan sa, ti ena ankor problem avek zot. E sa bann problem la finn disparet kan? Kan Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway so bann ayat. E momin letan finn resevwar bann ayat, zot finn reazir par rapor a sa bann ayat la. Iman inn fer zot kapav rezoud zot bann ti problem ki ena. Ki problem ti ena ankor? Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Kama akhrajaka rabbuka min baytika bil haqq, wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun." Kama akhrajaka rabbuka min baytika bil haqq. Parey kouma kan Allah ti tir twa, o Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, min baytika, depi to lakaz, bil haqq, an tout verite. Ki parey? Parey kwa? Parey kouma kan ti pe tir twa, o Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, depi to lakaz, pou al ver seki Allah subhanahu wa ta'ala ti finn prepare pou zot. Ti ena enn ti diskision parmi bann sahaba, radiyallahu anhum. Parey kouma pou Anfal ena diskision, koumsa mem a sa lepok la, avan sorti, ti ena diskision. Kan nou pe dir diskision, pa panse tro bel zafer, me ti ena. Ti ena koumansman de bann diferans dide. Kouma nou konn sa nou? Parski Allah subhanahu wa ta'ala limem li dir, "Wa inna fariqan minal mu'minin," sertennman, ti ena enn group parmi bann mu'min. Allah pe dir parmi bann mu'minin, sa group la ti ete. Lakarihun, zot ti deteste sa kiksoz la. Zot pa ti pe kontan. Ki zafer zot pa ti pe kontan? Ki kiksoz ki zot pa ti pe kontan? Allah subhanahu wa ta'ala pou dekrir apre ki sa bann zafer la sa. Me depi le debi, avan sorti mem, ki sorti pe koze la? Pe koz sorti ki pou sorti pou al ver Ghazwatul Badr. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe prepar bann sahaba radiyallahu anhum pou sorti, pou al intersepte karavann de Abu Sufyan ki pe retourne depi Ash-Sham. Sa preparasion la pe fer. E letan ariv ler ki bizin, Allah subhanahu wa ta'ala inn fer de sort ki tou finn sanze. E pe al konfront avek Quraysh dan enn lager qital. Pa nek ale intersepte, aret enn karavann, pran sa ki ena ladan, non. Sipa inn atak zis de, trwa gardien ki pe vini par devan la, apre inn pran tou. Non, pa sa ki inn arive la. Sa pou tourn ver enn full-fledged war. Letan arive, trouv sa, ena dir, abe si ti dir nou, nou ti pou prepar enn lot kalite. Pe dir nou pou al aret enn karavann, nou'nn prepar nou pou al aret enn karavann. Nou pa'nn prepar nou pou al lager nou. Parmi kisannla ki pe dir sa la? Parmi fariqan minal mu'minin. E nou redir, nou pa pe pas zizman lor bann enn bien fer, enn mal fer, nou, hein. Nou pe zis relat listwar kouma li ti ete. Nou pe dir seki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir konsernan bann la. Seki bann mufassirin finn explike, finn detaye konsernan sa bann evennman la. Allah Rabbul Alamin pe dir, fariqan minal mu'minin, finn ena enn group parmi bann mu'min, pa ti pe kontan, ti deteste sa kiksoz la, pou sorti, pou ale, pou al lager la, bann la ti deteste. Parmi mu'min deteste. Aster mazine dan nou lepok. Letan iman finn anvole limem, eski ou panse bann dimoun pou al kontan al-qital, al-jihad fi sabilillah? Kouma pou al kontan sa la? Allah Rabbul Alamin inn fini dekrir, ulaika humul mu'minuna haqqa. Pe montre bann vre mu'min. E li, subhanahu wa ta'ala, pe dir, parmi sa bann mu'min la, ena ki pe deteste. Aster la, nou, nou pe anvi, parmi sa bann pa kone si pa vre muslim la, si ankor kapav donn zot mem sa tit la ouswa non, nou pe atann ki bann la pou rod kapav vini zwenn, fer kiksoz dan sa semin la. Mem ariv daraja iman, la si pa sir, kan ariv ler, pa kone tansion kapav kile dan sa ler la. Mem inn ariv daraja mu'min, kapav rekile dan sa ler la. Parski se pa enn moman de ze sa. Aster si napena mem sa iman ki bizin la, ki pou al fer? Sa bann gro interogasion ki ena. E sa li fasilit nou pou nou konpran kifer pou enn gran mazorite tir sa bann lalwa la, tir sa bann ayat la, pli fasil pou zot, tir li plito. Kot nou pou al resi ariv dan sa nivo pou nou al koz sa bann kiksoz la, nou? Mu'min pe kile deryer sa. Aster nou, letan nou konn noumem, nou pozision kot nou ete, vomie nou tir limem net, kot nou pou kapav al fer fas? Akoz samem nou trouv inn fini anleve. Pa bizin koze sa. Sa ti lepok bann sahaba sa. Sa lepok sa bann mu'min la sa. Sa nou kit pou zot. Pa rod koz sa pou nou la, parski pou nou kot nou ete. Letan pe dekrir mu'min, kot nou ete, avek sa bann deskripsion la. Kot nou ete, de sa bann pozision ki Allah subhanahu wa ta'ala pe elev sa bann mu'min la. Donk, enn parti parmi sa bann mu'min la, zot finn deteste sa. La, Allah subhanahu wa ta'ala relie ayat nimero 5, retourn avek levennman prinsipal de Al-Anfal, la vedir, le kour de bann evennman la, li sanze. La, aster, li pou rant dan deskripsion de preparasion ki ti ena avan ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou sorti pou al ver Ghazwat Badr. Se sa bann evennman la ki pou vini la, ayat 5, 6, 7, 8, pou montre leta despri de bann sahaba radiyallahu anhum, bann ki ti pou, bann ki ti kont, bann munafik omilie ladan, ki zot ti fer, ki rol zot ti amene, kouma sa bann kiksoz la arive, Allah subhanahu wa ta'ala pou vinn avek sa, apre avwar ki finn met mu'min lor so pozision de iman ki ti bizin ena. Donk, nou finn koumans enn bout lezerman dan ayat nimero 5, me inshallah, nou pou bizin repran ayat nimero 5 ankor laprosenn fwa, parski 5, 6, 7, 8, zot ansam dan mem parti, dan mem bann evennman. Je demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah Rabbul Alamin fer nou vinn sa bann vre mu'min haq, ki Allah subhanahu wa ta'ala met bann kalite, bann sifat de sa bann vre mu'min la dan nou. Ki Allah subhanahu wa ta'ala ranforsi nou, ki dan bann ler ki bizin, nou pa vinn parmi bann mu'min ki pou deteste, me nou vinn parmi bann mu'min ki pou al delavan. Parmi bann mu'min ki pou dir avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, kouma dan sa lepok la, nou napa pou fer parey kouma bann disip de Mousa alayhi salam ti fer. Kot bann la ti dir, "اذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون." Bann la ti dir avek Mousa alayhi salam, "Ale twa avek to Rab e lager, nou, nou pou res la, nou pou asize, nou pou atann." Pa les nou vinn parmi sa bann la, me fer nou vinn parmi bann ki pou dir, parey kouma dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann la ti dir, "Ale twa avek to Rab, nou pou ansam avek zot e nou pou lager ansam nou osi." Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn sa kalite de bann mu'min, bann mu'min ki pou reponn prezan dan bann ler ki pou ena lapel depi Allah subhanahu wa ta'ala, lapel ki Ar-Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer, ki nou pou kapav reponn prezan pou sa bann lapel la. وصل الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.